Gega yomura benso muske Dr. William Ruto gutariro rongo rwa gusini gobono mo senator bwe county Nyamira musko Kongo mugini tiguterare chinkwana cha Ruto higoro ya magendro okwana nkurunyange na hego toke wodi ya Tinga ebunge ya West Mugirango mugini nigatero buna nilibaga hakuligilio gochagusi elikuligio kubwatisugwa kobako libaga lya Matiang'i ligene ki egesako kyo mugusinge chikumubwatisi Matiang'i oyo kolengana nere okolete mirimo ekeraringe omugwaziri ase serikali ya Rwabisi Ekaromo president yataleta mwamora getinga democracy community mwamo eteli baga agaeta agakwana yaye tokamosaruteli lakini mokakeo usumaidi mwakolete biyasa ikiagera ndo manyete stoko gende bunezo kyo kyaba gusiwa sabara kiagera mwatwara ndigu na Kristi nye karare ko tebege ntonya ko tabiringo chiango chia ntwaete taiga buna abo gusi togatara tukababoli ngango tabidore Matiang'i rumumbu aijabo lie kiruge bo president mwachara nete na ende motaka korra to gonjo ka kombo mbura buna mwanta beti mo senator ino okomo mogeni mogatenga tara na Matiang'i tiko endra gotara nere mora na injira Matiang'i igota egota banga ntwese gesabukio mogusi otoka edo twara wasemelu na twara ndigwa igarero una Matiang'i ito nera na acha ko babuna Daudi otumie ta kandruje kalia gaita golia ndori go jikwaba igoto go sabaji kanisa Jones P to sabenga 2027 omondo ko iro president yakaba Dr. Fred Okengo abuna otoko beka masabu la ndenda ko alenga muoba ebinte byo mo president yabanya gototebiga kerege ndago kwana ne bintu byabange tu kare serikali ri Matiang'i Rwabisi banyene galiyo molero ya ikonge oya bange tu kare bokege tange geriye gabe kuna nawe gote na ikonge lakini wone president yako nyesikio chimagega na endo etaga yo madenga beka maruse emaye koira no ngwaka na tole tax wesaba ndori gwakana igo tawa tawanga chipara ne chinyinge chikorosi kwa bantu baminto ndaite montegere no enda go chibosigisia chipara chikorosi kune chinyinge na serikali no ni ndukara kare ka to wikina korukisi gocha kebirugo ogende Nyamira barabara ya lengo lakini mo president yale go karanso ofisi okolega astari okonya go etaga yokonya batangoro je para ke litu getai chirvasi chikorosi ku Kenya kila litu president ali ojio ujikolonji lakini gakoira na ngai gaicha kolonji ngai soko cha korwani omwana idogoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i mosuka go Matiang'i mwasi bin toiwana lenga na otogo Matiang'i na ndio togo sabana no mogaba no itonya riu nyalibonero gatotabiringa nero bwate kiama kyaro ko gusena kyono kyakaruki gosebu pa nganero utange teke kyombe Matiang'i agocha kubora libo president na ende karana roje gora gonjo karana mutanga ni kumukie biyaro bibere gona kumetie kole para ira kabese pare gosabara mai gochonya ni mwanga njero nanga ujina ta binute ke swele yako manyanga kusinda ocho ukediege go ikatika to mata ingacha na ndo motali go cha West Mugirango so mwanjero ni mangana hiyo na ende tuombe wono tikakebe imara abana baito babwate chikura kutowe ka 2027 tonyole ngambu ya toli wono go chinkwera na Nairobi ngi bwete buyango sumaili nga bagusi no Ruto tali de baro no tole ase kobeka Dr. Matiang'i wo president na injerende tindika mondo ka mo senator injerende tindio moya ga moroje mnanya usikiegete na inje 2027 wala watoko ya ndambe kabiri na inje naka monda ka yandi go to 2027 moyo na Kongo omuge